Tabuk Adibasi Mohila Somitini আজকের অনুষ্ঠানের IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi IPFT banner phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi IPFT ni banner rok phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! BJP CPM yakarwi IPFT ni banner rok phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP CPM yakarwi IPFT ni banner rok phainai rokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! Tipraland long live! Long live, long live! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Hambai. 2020 chini party IPFT oro o Uttor Maharani Community Hall o kaisa kuthum laijak, aro o chini party ni dabi tai onyanno adorsho aborokno hamjagwi kubuni party yakarwi tini oro o chini party o CPM ni hoite 12 jona, 12 poribar, tei BJP ni 22 poribar, total 34 voter chini party o haphaikha. Chwng borokno khabai khubai no lamsogo. Tabuk simi je chini oro phainai, haphainai takhuk rok boya kobai khai chwng phainai din salo chini party ni andolon, bises khlai Tipraland ni andolon abo agogwi tlangnai. Hwnkhe tabuk deso oroi poroi nang tongo corona virus ni bagwi, abono nugwino chini party hoite bo tran bili khaijakmani prai 2 mas kakha, joto jagani khaijak tongo. Ei obostha o tini Adibasi Mohila Samiti oro o tran bili khaimani bagwi bono chwng hambai yapharo. Belai khe hambai, tini Uttor Maharanipur Regional Committee bai twiduljak, tini oro IPFT ni salsa panda songsalaikha. Hingke tini no pandago chini Tripura hasteni Revenue tei Fishery ni montri, borom gwnang chini Sir NC Debbarma tini phai sokphaijak tini no pandago. Hingke tini no pandago CPM tei BJP yakarwi 12 family tei 34 voter. O bisingo Sriramkhora ADC village ni elected member Bidyacharan Debbarma, bobo haino tini chini IPFT ni banner o phaikha. Hingke haini bagwi chwng belai khe tini tongthogo, kha tongo, tini borok chini dolo phaimani bagwi ba Tipraland chobani samungo borok chwng bai kudul phaimani bagwi belai khe chwng borokno khabai khubai lamsogo. Hingke haini bagwi omo hai kheno tabuk kwbangma chini Teliamura division o oino party yakarwi chini party o phaina bagwi tabuk kwbangma chwng bai jogajog khlai tongo. Chwng teibo omo hai khe program khlaiwi chwng naharna bagwi chwng tiyar wngwi tongo. Hingke haini bagwi chwng belai khe tini kha tongo tei tongthogo. Twmani hwnmale tini ni hai salogo tini borok CPM BJP yakarwi chini IPFT bana tolao phaimani bagwi chwng borokno khabai khubai lamsogo, belai khe hambai.